Sofie Dahl Sisimiuni pikkorissaasalerniarluni pilersaaruteqarpoq, pikkorissaassutigisartagassaalu qallunaatut meditationimik taaneqartarpoq. Oqaatsinik nutserutit malillugit meditationi uagut oqaatsitsinnut nutserneqarsimavoq eqqarsaqqissaarneq. Meditationsbeskrivelser taama taallugu soorlu mediteerluni anersaartorluni, soorlu mediteereraangatta eqqarsaatigut, eqqarsaatit peqqarisarput imaajartarparput. Taava aamma timeq qasukkartillugu imminut qanoq ikiorsinnaanerluni. Ullumikkut soorlu eqqarsaateqarpallaaleraangatta siginnaajulertarpugut ilaannilu timerput nilliaasarpoq maluginngisatsinnik timi eqqaamasarami. Sulivallaalersimagaangatta immitsinnut isumaginngipallaalersimagaangatta qasoqqajaanerulersarpugut sinnakinnerulersarlutalu eqqarsaatillu kaaviinnalersaraangata, soorlu qanoq tamakkua immikkoortiternissaat misigissutsit immikkoortiterlugit imaajaalluni. Aamma imaaliinnarluta ilaanni imaajarsinnaanngilagut, kisianni uagut kalaallit immikkuullarissuserisarput tassa taanna nunamik atuineq, nunap timaani pisuttuarneq, taanna iluaqutigisartorujussuuarput, kisianni ullumikkut illoqarfiup iluani inuuneq annertunerulernikuugami aamma malunnartumik ammaneruleriartorsimapput Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit tamakkununnga. Meditationip saniatigut aamma immikkut piginnaasaqarnermut tunngasumik Sofia pikkorissaasarniarpoq. Immikkut piginnaasaqarneq tassaasinnaalluni anersaanik imaluunniit timitaqanngitsunik attaveqarsinnaaneq imaluunniit takunnissinnaaneq. Imaassinnaavorlu illit tusarsimagit inuit ilaat taamatut immikkut piginnaaneqartartut, soorlu inuit amerlasuut takusinnaanngisaannik malugisinnaanngisaannilluunniit takusaqarsinnaallutik malugisaqarsinnaallutillu. Sofialu taamatut piginnaaneqarpoq. Immikkut piginnaasaqarnermut tunngasoq uterfigeqqissavarput. Sofiap meeraallunili paasisimavaa immikkut piginnaasaqarluni. Ataasiaannaranilu aperineqartarsimavoq taamatut piginnaanini qanga paasisimaneraa. Siullermik taamatut aperiteqqaaraangama eqqarsartarnikuuvunga ukiuni qassinut uteriassanerlunga. Taava kisianni eqqaamasakka siulliit sisamanik ukioqarlunga. Annilaarpit imaluunniit qanoq qisuariarpit? Naamik, eqqaamanngilara annilaarnerlunga. Kisianni ima atualernini taamanikkut taanna eqqarsaatigisara imaluunniit eqqaamasara. Ima atualeratta ulloq taanna eqqaamaqqissaarakku qanoq eqqarsarnerlunga, qanoq misigisimanerlunga. Tassani tupigusuppunga. Ima sooq taama allaanerutiginerlunga, sooruna taamaanngitsoq allat meeqqat. Tassani aatsaat arfinilinnik ukioqalertussaallunga atualerama aatsaat tassani inissippara. Taava ukiukinnerullunga taamanikkut sisamanik ukioqarlunga eqqaamasara tassani tamakku misigissutsit misiginikuunngilakka aamma taama eqqaamasaqarfiginngilakka. Immikkuullarissuusera imminut takoqqaarnikuuara atuarfimmi, meeqqat atuarfianni atualeratta. Ukiut taakkua sunaaffa nallerneqaraangamik atualerfiup nalaani imminut mattussinnaasarpugut ilaanni ammaannarsinnaasarsimavugut. Assigiinngitsuuvugut tamattami, assigiinngitsunik peqaratta ilaa. Uanga misiginikuugakku eqqumiitsorujussuarmik taamanikkut atualeratta, meeqqat atuarfianni isigisakka eqqarsarlunga imatut, soorunukua tamarmik taama uattuinngitsut. Sooruna taamaattoq. Ila isigisakka saniatigut allat taava sunaaffa isigineqanngitsut allaninngaanniit meeqqanik nersimasunillu. Tassani taamaalillunga takoqqaarnikuuara meeqqat akornanni qanoq uanga allaanerussutigineriga. Kisianni annerusumik pulavitinnikuunngilara nalinginnaagami uani taamanikkulli sisamanik ukioqarlunga aamma. Taakku eqqaamasakka oqartarput soorlu Europami oqartarput usynlig veninde eller ven, soorlu kammaqarluni ersinngitsumik. Taava uanga aamma peqarnikuugama sisamaniukkaluarlunga ornittagara. Kammaalu ersinngitsoq qangatoortunik atisaqarsimavoq, Sofiallu angerlarsimaffianiit ungasinngimmat illoqarfiup kangiatungaanukarluni kammani ornittarsimavaa. Illoqarfiup silataani højskoleeqqaani Knud Rasmussensvej-eqarallarmat tamatuma nalaani peroriartornikuuvunga taava illoqarfiup silataaniikkami. Tassa aamma ammarutsigu nunarsuaq ammaannarpoq. Taava qaqqajunnakkoorlunga kisimiillunga ornittarnikuuara. Taava misissueqqaartarpunga tunumut isiginnaarneqarnerlunga, malinneqarnerlungaluunniit. Akorngusersortikkusunneq ajorama kisima ilagissagaangakku oqaloqatigaluguluunniit. Qaqqajunnap tunuani periarlunga ilaanni ima utaqqisarpara. Ilaanni takkuttarpoq, ilaanni takkunneq ajorpoq. Tassa eqqaamasarpara taamanikkut oqaloqatigalugu pinngussanik nassarlunga anisarpunga. Taava oqaloqatigisarpara, eqqariartornikuuakka aatsaat inersimasunngoreerlunga taamanikkut qanoq isikkoqarnersoq. Aatsaat iluamik isertivinnikuuara ilumut taama isikkoqarnersoq. Qanga assitoqqanik isiginnaaraangakkit atisaat qangatut atisaqartarpoq, soorlu amiinnarnik atisaqarallarmata angut piniartoq. Oqaloqatigisarlugu taava kingusinnerusukkut aamma iserfiginikuuaanga imatut pulaarnikuuaanga, takutillugu malinnaavigisimallugu. Sunaaffa tassa paarsisorisarsimallugu. Oqaloqatigisarnikuuara sunaaffa nalinginnaanngitsoq, allani uannili nalinginnaasoq. Taava atuarnini aamma, meeqqat atuarfianni aamma atuarnini akornutaanikoorujussuuvoq. Peroriartorninni akornutiginikuuara. Ilinniakkannut atuarfimmi ilaanni malinnaaniaraluarlunga, soorlu ilaanni sarsuttoqartarpoq ersinngitsut. Taava akornusertarpaannga qiviaqqajuttarlugulu, saneqquttoq tupannarsilluni soorlu. Alliartorninni, peroriartorninni tupannarsinikuulluni soorlu saqqummeriataartutut ittarluni ilaanni takkuttoqariataartarpoq, sillimanngivissunga ilaanni, ilimananngivissumik arlaanni takkuttoqariataartarnera taanna tupannarsinnaasarnikuuvoq kisianni ukioqqortusiartorninni taanna nalinginnaagami uanni, ullumikkut imatut tupannarunnaarnikuuvoq qangali. Imatummi soorlu soqutiginngitsuusaarsinnaaviuk soorlu taava malugisaqarnak? Soqutiginngitsuusaarsinnaanngilara, ukioqqortusiartorninni nammineerlunga inissiisinnaanera, nammineq imminermini nalinginnaalernikuuvoq. Ilaanni soorlu misigisarpunga, soorlu assut arlaannik pisoqartussaasoq. Taava misigisimasarpunga tamatta inuit taava misigisarpugut arlaannik pisoqartussaatillugu. Assigiinneq ajorpoq. Nammineq inuttut arlaannik misigisaqarsinnaanera imaluunniit arlaannik takkuttussaq ersinngitsut arlaannik pisussamik ilaanni taakku immikkoortissinnaasarpakka ullumikkut. Taamatut pisoqartussaatillugu. Taava inuusunnerugallarama, misigisarnikuuvunga imatut isumaqarlunga sinnattorlunga, sinnattunik takusarlunga. Taava aatsaat inersimasunngorlunga ukioqqortusiartornerni paasiartulerpara sunaaffa, sinnattunik takunninnanga eqqumallunga. Tassa sunaaffa siniffimmiillunga tamatigut inuusunnerullunga iteriartorninni takusartakkat pisussat siunissami. Sunaaffa eqqumallunga takusarsimallugit tamakkua, ukiup ingerlanerani ilumut uppernarsiartorlugit aatsaat tamakkua paasiartulerpakka siunissami pisussat assigiinngitsut nuannersinnaapput aamma nuanniissinnaapput tamaasa pigai, soorlu inuuneq taamaattoq. Sofiap oqaatigisaatut meeraalluni naapittakkani kingusinnerusukkut paasisimallugu tassaasoq imminerminik paarsisuusartoq, paarsisuusartullu tassaasinnaanerarpai paarsaminnut aamma ikiuuttartut. Nalunngittuaannarpara kisianni peroriartorninni ikiorteqarluta tamatta. Aamma oqartarpugut ilaa inuit arlaannik pisoqartillugu annassimatilluta, annakkuummersimatillutaluunniit pinartoqariataartillugu oqartarpugut, paarsisoqaratta, ikiorteqaratta annattarpugut arlaannik pisoqartillugu. Taava taanna uanga oqaluttuarinikuuara qanoq isikkoqartoq qangatut amit erisaat atorlugit qalipaatit tamakkua massakkut pigineqanngillat, ersinngillat, takussaanngillat, akuttupput immaqa kisimi katersugaasivinni tamakkua ammit takuneqarsinnaasarput. Paarsisoqartuaannarpugut, taama oqartarpugut paarsisoqarluta. Aamma ajortuinnarnik oqariartuuteqarneq ajorpoq, aamma nuannersunik oqariartuuteqartoqartarpoq. Sofia inersimalereerluni aalajangersimavoq immikkut piginnaasaqarnini pillugu ataatani oqaluttuunniarlugu, oqaluttuutissagamiullu pissangatigisimavaa qanoq oqassanersoq. Ataataga oqaloqateqarakku 2014-imi nassuiaateqqaarakku. Piareersangaatsiarnikuullunga tikinnissanut Sisimiunut taamanikkut, pikkunalaarpoq, oqaloqatigiissuteqaalerakku nassuiaanniarlugu ammaaffiginiarakku. Taava sunaaffa killormut misiginialerama uanga tupallunga, isumaqarlunga tupassasoq taamanikkut. Qaammaterpaaluit tikinnissanut piareersarnikuullunga, taava kisianni paasivara nalusimanngikkaat. Aperinikuugakku qanoq ililluni nalunnginnera, sunaaffa anaanama oqaluttuuttarsimagaa eqqumiitsunik pissusilersortarsimanikka mikisuusungali. Meeraasutilli malugisimavaat? Suu, tassa malugisimavaat, nalusimanngilaat, uanga naluinnarsimavara ilisimagaat. Taamanikkut 2014-imi maanngartussaallunga eqqarsaatiginikuugakku qanoq nassuiaanniarlugu. Taava paasilerpara taamanikkut oqaloqatigiisussanngorakku piffissara aalajangersimasumik inississinnaannginnakku atorluarniaannarnikuusimavara, taamanikkut aalajangerama piffissaq aalajangersimasoq toqqarsinnaasimanngilara, kisianni misigisimallunga takkukkumaarpoq piffissanngorpat. Taava piffissaqalertutut misigisimagama oqarfiginikuuara ata oqaluttuassaqarpunga. Taava ingilluta eqqissivilluta oqaluttuassara oqaluttuaraara. Taamanikkut oqaluttuukkakku isigalugu imaat sumilluunniit qisuariannginnami tupaallaganiluunniit. Taava naammassigakku oqaluttuara oqarfigaminga: Qujanassusia piareersimasimagavit massakkut annippat. Taava aperigakku nalunnginnakku, suu, nalunngilarput. Ila nalunngilarput, anaanaga qimagutereernikuusoq arlariinnik oqaasii taanna oqarmat nalunngilarpummi tupaallannikuuvunga. Taava aperalugu qanoq ililluni nalunnginnakku, tassa anaanama oqaluttuuttarsimagamiuk pissusilersuutigisartakkakka mikisuullungali eqqumiitsut. Kisianni taakku itinerusumik pulaffiginngilagut. Uanga tupaallappunga taamanikkut ilisimasimammagu. Taava kingusinnerusukkut aasaq taanna maaniinni paasivara inersimasut peroriartorninni, peroriartorama eqqanniittut tamarmik amerlanerit qimagutereernikuusut taamanikkut. Sunaaffa ilisimasimagaat utaqqiinnarsimasut uanga nammineerlunga saqqummernissannut. Taava taamanikkut aperinikuugakku sooruna, soormina taamanikkut eqqartorneq ajorissi, Soormiuna aperineq ajortusi soorlu taamatut ilaa. Taava imatut akinikuugaminga nuannarisarpara ullumikkut. Taamanikkut imatut akigaminga, uanga nammineerlunga paasinngikkukku allaninngaanniit oqaluttuunneqaruma paasinaviannginnakku suna piginerlugu. Tassa taannartaa ataqqisimavaat. Nammineerlunga saqqummernissaa utaqqisimallugu. Paasigukku aatsaat piareersimaguma nammineerlunga saqqummiutissagakku. Inuusuttunngorninnimi inersimalerninnilu qanoq ammatigisumik taanna eqqartornikuuiuk soorlu nalunngisannut imaluunniit kikkuugaluarnersoq aamma? Sisimiut qimannissaat tikillugu eqqartortarnikuunngisaannarsimavara. Taava aatsaat Danmarkimi najugaqarluta taamanikkut atuariartorlunga Danmarkimut aallarama qitornakka ilagalugit. Taamanikkut aatsaat eqqartuillattaartalersimavunga kisianni itisuumiunngitsoq annikitsuarsuit. Imatut annerusumik oqaluttuarineq ajorpara aatsaat Norgemiillunga ukiut immaqa 2012-imi tamatuma missaani aatsaat ammaaffigiartulernikuuara eqqartullattaartarlugu. Ilittut soorlu taamatut piginnaasaqartut pillugit allaatigisaq atuarnikuuara ilaatigut aamma oqaatigineqartoq aamma inoqartartoq soorlu nalullugu taamatut piginnaaneqarlutik ilaa. Eqqarsaatigineq ajuinnaraat, immaqaluunniit malugerpiarneq ajoraat. Kisiannili sulissutigalugu imaluunniit iliuuseqarfigalugu taanna paasisaqarfiginerusinnaagaat. Aamma tassa imatut eqqarsarpoq soorlu Sisimiuni maani innuttaaqateqartugut immaqa aamma ilittulli immaqa piginnaaneqarsinnaasut kisiannili naluinnarlugu. Suu, taamaattoqartarpoq. Tassa taamaattoqartarpoq, ilaanni apereriataartarput, tamakkuami imatut imatullu soorlu ilaanni immikkoortiterisinnaavugut soorlu misigisat eqqumiitsut ulluinnarni annerusumik eqqartorneq ajorpagut kikkunnulluunniit soorlu imaassinnaasarpoq. Tusaasaqarpit? Naa, uanga tusaasaqanngilanga soorlu taamatut ilaanni takuviuk suna takuara soorlu tamakkua ilaanni naamasaqarpit? Naa, naamasaqanngilanga soorlu tamakkua imaat. Annikitsuararsuusinnaapput kisiannilu ilaanni aamma saneqqutaqaraangatta, inunnik saneqqutaqaraangatta malugisinnaasarparput soorlu nillertoq imaluunniit kissartoq. Ilaanni inoqanngikkaluartorluni taanna aamma malugisinnaasarparput. Taavalu sinnattukulanerit, sinnattut aamma oqaluttuarsinnaasarput, aamma inoqartarput soorunami sinnattorneq ajortunik, oqartartut uanga sinnattorneq ajorpunga. Taava kisianni tamatigut amerlanertigut immaqa taamaagajunnerusarpugut, sinnattukulanerusarpugut. Kisianni arlaanni pisoqarsimatillugu inuunitsinni aamma ilaanni sinnattorneq ajorpugut. Soorunami. Oqartaraluarpugut sinnattorneq ajorpugut, kisianni peqartuaannarpoq. Sofia massakkut Norgemi najugaqarpoq Sisimiuniillattaarlunili. Oqaluttuarpoq Norgemi najugaqalereernikuulluni piginnaaneqarfini ilinniarfigineruniarlugu pikkorissarsimalluni. Tassanilu pikkorissarnermini meeraalluni misigisarsimasani eqqaamanerulersimavai. Misigisarsimasakka sisamani ukioqarlunga eqqaajartulernikuuakka aatsaat kursuseqqaarama immikkut piginnaasaqartut kursuserfigisani Norgemi Ove Kræfthus taamatut ateqartoq, Norsk Mediummeq suleqatinilu kursusertitsisut weekendini. Taamanikkut kursuseqqaarama imaat ammaaffigeqqaarama imminut assigiinngitsuusimasut sisamat uanga nammineerlunga immikkoortissinnaanikuusimanngilakka suunersut. Taava kursuseqatimma oqaloqatigiilluta, oqaaserisaa uannut puiunnginnakku taamanikkut oqarami, Kakkammi Sofia, kimittugavit. Taava aperigakku qanoq isumaqarlutit taama oqarpit. Taava taagoramigit qanoq assigiinngitsut sisamaasut. Synske, klarsynte, medium, taavalu shaman, tassa taakkua imaat sisamat assigiinngitsut, assigiinngissusaat qaffakkiartorneri taakku sunaaffa immikkoortinneqarsinnaasarsimasut aamma. Kisianni piginnaaneqarnigut tamatta assigiinngitsorujussuugamik. Synskit imatut paasineqartarput, soorlu takusartakkat illit takusinnaanngisatit taava aamma ilaanni siumoorlutik takunnissinnaapput. Taava klarsynti takusaqarlunilu tusaasaqarlunilu aamma naammasaqarsinnaavoq siumut pereersullu aamma takusinnaasarsimallugit. Taava mediummi qaffasinnerulluni pulaffigisinnaasai annertunerullutik taakku siuliini taasanninngaanniit. Taava mediummi aamma assigiinneq ajorput ilai healerisartuupput, healerisartuusinnaapput ilaallu healerisinnaanatik. Tassa immikkoortiterisinnaassutsaa taanna. Taava shamaninik taasartagaa tasamani soorlu qangatut kalaallisut oqartarput angakkut. Taava medicin mandiusinnaavoq, medicin kvindeusinnaavoq. Tamakkiinerusumik aallutilernikuuara soorlu oqareertunga 2014-imi kursuseqqaarama. Tassa ukioq taanna aalajangerama qanoq iliuuseqarfiginiarlugu. Taava aatsaat ammaneruleriartornikuuvunga. Taava kursuserfigisanni siunnersuutiginikuuaa imatut, ataatsikkorsuaq ammarniassanngitsunga arriitsunnguamik nammineq ammariartornera aalajangersarsinnaallugu nammineq qanoq soorlu oqartarput min egen tempo atorlugu. Ammariartuaarneq peqqinnarnerusartoq. Taava ilaanni mianersorpallaalaartarsimavunga. Taava aamma ilaanni mianersugaalliulaartarsimavunga kisianni ilinniutigaakka tamaasa. Ilinniartitsisorput oqartarpoq, vi fejler ikke, vi lærer. Soorlu kukkuneq ajorpugut kisianni ilinniutigisarpagut. Ilaatigut ammavallaalaarlutit eqqartortarsimagit. Soorunami nammineq mianersuut tassaavoq, uanga nammineerlunga ilisimanngisannik pigereersimavara mianersuullugu pigalugu. Atornerlugassaannginnami. Aamma soorlu eqqoriaaneriinnarmi soorlu siunissami pisussanik eqqoriaaneriinnarmi eqqoriaasoqarneq ajorpoq. Soorlu pisussanik pisussaqartillugu arlaannik aperineqaraangama uanga imatut akerusunneq ajorpunga aap taama pisoqartussaavoq. Ila assigiinngissinnaagami aamma mianersuut tassaagami oqaannarluta oqarsinnaanngilagut aamma kukkusinnaasarpugut. Sofiap Norgemi pikkorissarluni ilinniarsimasani atorlugit Sisimiuni pikkorissaasarniarluni oqarpoq. Taanna uanga Inga Skolemi ilinniarsimasanninngaanniit aallaaveqarpoq. Tassani aallaavimminngaanniit ilinniarsimasakka nammineq ingerlateqqillugit qanoq, soorlu uanga taamanikkut aallartikkama Inga Skolemi isumaqartaraluarama anersaartorneq, ima nalinginnaasoq ajunngitsoq. Kisianni paasilerpara ullut ilaanni anersaartortarpugut uaneraraannguaq takanunga ammut naattanaqqanut pitinnagu. Taavalu anersaartoraangatta timi qasukkartillugu eqqissisimasumik anersaartorneq ilaanni imminnut ingerlaqatigiinneq ajortut malunnarsisarpoq. Taava imminnut eqqaasilluni, ilummut anersaariarluni silammut anersaarluni eqqissisarluni timi aamma malunnartumik ilaanni eqqissitinngitsoorlugu anersaartorneq kisianni ingerlallugu kisianni aamma taanna anersaartornermi timeq ingerlaqatigalugu qanoq qasukkartinnissaa. Ulluinnarni soorlu eqqarsaatigineq ajukkagut qanoq eqqarsaatitsinni ingerlaartuartut, qanoq aqussinnaatigineri imaluunniit aqussinnaanngitsigineri. Taava ersarissisarpoq soorlu eqqissilluni 5 minutsiluunniit sumiluunniit sumiikkaluaruilluni eqqissillutit 5 minutsit sequnngerlutit aamma meditereersinnaavutit, imminut qasuersaartillutit. Atualerama Inka Skolimi taakkua immikkoortitersinnaaneri ilikkakannereerlugit. Tassani atualerama paasivara qanoq assingutigisinnaanersut qanga. Kalaallit angakkut angakkorsaraangamik soorlu angannguujunnguamik taanna oqaluttuaq tamatta nalunngilarput, putsunik aqutsisinnaasut. Aamma inka indianerit aamma taamaaliortarsinnaasimapput. Meditationimut allanullu saniatigullu immikkut piginnaasaqarnermut Sofia Norgemi pikkorissarami norskit oqaasii atorneqarput. Sisimiunilu pikkorissaasarnissamini oqaatsit ilaat atorneqartartut uagut oqaatsitsinnik oqaasertaqartinnginnatsigit Sofiap misissortarsimavaa uagut oqaatsitsinnik qanoq taaneqarsinnaanersut oqaasertalerneqarsinnaanersullu. Taakkua ilinniarsimasakka norskisutaarmi ingerlanneqarnikuugamik taava kalaallisut nutserlugit imaat pinikuuakka nammineq allattorlugit imaluunniit eqqarsaatigisarlugit qanoq nutsissanerlugit. Taamanikkummi ilinniarakkit tamarmik norskisut ingerlakkami taava kalaallisut qanoq ateqarnersut ilaat nassaariuminaassinnaasarsimapput kisianni ujartuisarlunga nammineq. Ilaanni nassaarisarpakka, ilaanni sianerfigisaqartarpunga. Apeqquteqartarpunga una qanoq isumaqarsinnaava kalaallisut, ujartuisarpunga assigiinngitsunik, ilaanni Kalaallit Nunaat sianertarpunga ilaanni Danmarkimut, tamanna Norgeminngaanniit. Taava kisianni ullutsinni Google aamma iluaqutaasarpoq. Taavalu kalaallisut taanna nutserisinnaaneq internettikkut nassaarineqarsinnaalluni ordboget atunngikkaluarlugit. Kisianni ujartuilluni ilaanni piffissangaatsiaq atorlugu ujartuisarsimavunga nutserinissannut, taava kisianni qanga taakkua uagut uteqqiiffigikkajuttarpakka qanga oqaluttuatoqqat tusartarsimasagut tamakkunaninngaanniit ilaanni tulluarnersut oqaatsit ujartortarpakka tassunga sumut atussanerlugit oqaatsit sorliit. Aap, ujartoruminaattartorujussuupput ilai kisianni aamma toqqaannarlugit nutserisinnaaneq naluneq ajorparput, soorlu qallunaatuummi norskimut kalaallisut toqqaannartumik nutserisinnaaneq ajorpugut, ilaanni oqaatsinik tulluarsartunik, tulluartunilluunniit oqaatsinik ujarleqqaartariaqartarpugut. Taamaalilluni kisianni massakkut isumaga malillugu ajunngitsorujussuuvoq. Ilaatigut ilaanni soorlu atorneqarsinnaasarpoq balanceerineq. Taava ilaanni eqqarsaatigisarpara qanoruna kalaallisuunngortissagipput. Soorlu aamma oqartoqaraangami energi atorneqaraangat oqaaseq, taava kalaallisut qanoq nutsersinnaavara soorlu kimiit, tamakkua soorlu inuk kimeqartorujussuuvoq. Taava taanna energi atornagu kimeq atorlugu. Sofia Sisimiuniillattaarnermini aalajangersimasumik suliffeqartarami meditationimut pikkorissaasarnissani sapaatip akunnerisa naanerani ingerlattassallugu oqarpoq. Eqqarsaatigaara weekendini arfininngorneq sapaallu ullaakkut soorlu qulingiluaninngaanniit pingasunut imaluunniit sisamat tungaanut ullut taakkua marluk taamatut atorlugit. Meditationimut pikkorissaanermi saniatigut anersaanik imaluunniit timitaqanngitsunik attaveqarsinnaaneq imaluunniit takunnissinnaaneq pillugit immikkut pikkorissaassutigisarniarpai. Unnukkut mediumkursus taanna piginnaaneq immikkut qanoq imminut suunukua eqqumaffigineqarsinnaasut taamatut piginnaaneqarluni soorlu nalusarparput taamanikkut uanga nalusarpara sumut saaffiginnissaanga, qanoq iliussaanga, qanoq ukua immikkoortitersinnaagikka. Taava katersivallaaleraangatta eqqarsaatiginngisatsinni maluginngisatsinnilu katersivallaartuuleraangatta timerput qasulertarpoq. aamma eqqarsaatitsinnut, misigissutsitsinnut tamarmik tukkajuttarput. Immikkoortiterisinnaaneq misigissutsimi eqqarsaatinilu taakkua qanoq immikkoortiternissaat tassani ilinniarfigalugit unnukkut ingerlallugit. Taavalu soorlu arlaannik pisoqartillugu eqqumiitsut misigisat soorlu taamatut oqartoqartillugu takkuttoqariataartillugu imminut inuttut qanoq sillimaffiginissaq, imminut salissinnaaneq kimini tigooqqaavallaaleraangatta assigiinngitsunik, timerput qasulertarpoq eqqarsaatigullu tamakkua katersivallaaleraangatta ilaanni paatsiveerusimaalaartarpugut. Tamakkua soorlu qanoq ukua salissinnaasunga, qanoruna imminut salissinnaasunga, qanorlu imminut illersorsinnaavunga, suunuku eqqumaffigisinnaagikka, suunuku piiarsinnaaneriga soorlu taamatut assigiinngitsut. Peqataanissamut soqutiginnittunut arlaatigut immikkut piumasaqaateqarpat imaluunniit qanoq soorlu soqutiginnittut sillimasariaqarpat aammami taanna iserfiginiagassaq ilaa ima oqarsinnaavagut imaannaanngitsuusinnaammat. Suu alloriaqaarnissamut imminut nangartarneq tassani nalinginnaasorujussuusarput inuttut aallaqqaammut alloriaqqaarniarnermi eqqarsaqqajunerusartaratta soorlu qanormi eqqarsassappat, immaqa tupassappaat imaluunniit qanoruna ilaanni nangiarnarsinnaasarpoq aallaqqaammut. Aap, nangiarnartorujussuuvoq, uanga aamma nammineerlunga taamaannikuuvunga. Assortorsimanerup peqqutaanik nangiarsinnaasarpugut. Aamma ilaanni matoqqavallaarluta. Soorlu uanga meeraagallarama una matussutigisutut immaqa innikuuara taamanikkut upperineqarneq ajorama. Oqaluttuaraangama soorlu qatanngutinnulluunniit arlaannik oqaluttuaraangama taava oqarfigisaraminnga sallunagata taamaattoqanngilaq soorlu taamatut. Taava nalinginnaaleriartortarput taakku tusartareerlugit, imminut ammaaffiginiarnermi, ikaarsaarnermi aamma apeqquteqarpassuit ilaanni takkussuuttarput eqqarsarpallaarluta apeqquteqarpallaarlutalu. Taanna aamma eqqaamasassaavoq. Apeqquteqarpallaaraangata akissutisinneq ajorpugut. Una eqqaarsinnaavara aamma, annilaangananngilaq aamma, tupannartuinnarnik peqanngilaq aamma nuannersortoqartarpoq, nuannersorujussuaqartarpoq. Soorlu misigisimasarpugut ilaanni kissartorujussuaq asanninneriinnaq. Tassa tigooqqaanitsinni, malugisaqarnitsinni tassa taakku tikilluaqqusassat aamma nuannersorujussuusarput. Ilaanni pilluamisaarnerujussuarmik misigileriataartarpugut soorlu malugisinnaasatsinnik qanoq annertutigisumik kissalaamik tunineqarneq, illuatungaaninngaanniit. Sofia, qujanaq maanga pulaalaarsinnaagavit iluatsitsilluarnilu. Qujanarujussuaq.